Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Edgar, nga iti agdama kat adda ijay Kuwait. Gamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Rochelle Vlogs kan Ariel Timbresa, Arcadio Ampa, Richard, Ray, Dondon, kan Nongnong, kan anak ko ani Daniel Galasinaw, kan Damang Mitin, kan Romalyn Pascual, kan ti Pamilyana, dita Libertad San Mariano Isabela, from Rodalyn Ampa, iti Quezon City. Makablaawan pa'y ni Lisa Gatto kan Mila Tomas ijay Abu Dhabi kan happy first birthday to Elise Lalog intun June 23 from Patrice Gatto. Advance Happy Father's Day, Papa Ismael Dakiwag, dita Saudi. Kastamad ka ni Tatay Eduardo, Daddy Marlon Real, kan Papa Francisco, from Levi Dakiwag. Ti pamilya kan anak ko, ada Shirley May, Sherry Ann, kan Sheila Marie, from Kathy Banawang, ti Bantay, Ilocos Sur. Makablaawan pa'y dagiti komparek dita Barangay Malamag East, kastamad ti pamilya, da Miriam Tamang,
Kan anak ko ada Dave, AJ, kan Bimbo Jr. from Bimbo Tawang. Friends ko dita Macau, China kan Hong Kong, especially ti Lumboy family dita Ribsuan Nagilian La Union from Brian Ephraim Lumboy iti Vancouver, Canada. Kastamet ang makablaawan ti Jampok family iti Quirino Isabela from June Diampok. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Edgar. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Edgar, kat iti agdama, addaak dito'y pagilyan a Kuwait. Saan ang mailibak amay sa dayto YouTube channel yo kadagiti pagliwliwaan mi kadagiti katrabahuak ditoy. Tatunggal madanon ti break wenno pa nagre-retira mi, pasaray agiin no na kami amapan iti ayan dagiti locker mi, kat kitaan mi no adda ka barbaro nga upload yo. Dito'y pagpapaayak manang, awan makaamo iti nagbalin apadas ko, sakbay a nakaabrodak. Kat day ta apadas ti kayat kumat nga isalaysay dito'y programa yo, taamok a makaibati ak iti adal, kadagiti padak a naayat a dumngeg, kadagiti iloko a drama. Rugyak man nga rudmanang, ti agsalaysay. Talaga ka di adikan malapdan iti kasta panggat mo, Edgar? Mayla, inlawlawag kumutan kan ka ti amin sana ya. Kayat ko ti makaabroad, tapno sumayat mo ti panagbiyak ko. Karaman kamutan ti taa, tamay may satan ton, apaman na makapagkalay sata. Edgar, Para kadatamot lang dahi ti apanggap ko. Saan la para kanyak da ito eh? Ulila kamin iti ina, amom da ita. Kan maasyanak ka ni tatang ko. Nakakaasi ang mga saksakat iti panagbiag mi. Naimbag ko ma, nukas kanya akong dagiti kakabsat ko. Ngamsaan mo't, babasit da pa eh. Edgar, saan ka mo't alaplapdan iti panggap mo? Kaglaang nga ang mga numalipatan naktumuten no naka-abroad kanton. Saan to ang mapasamak da ita Mayla? Ngamin, ay ayatan ka unay. Amom no kasano ti panagayat ko kon ka. Iso apang nga asim tagtalik ka kumakanyak. Imbagak maten. Aga brudak tapno matulungak ti pamilyak. Ken para maten iti masakbayan ta, Mayla. Adal ti rabi ay anak ka. Gamapay nga adda ka pa ila dito kanag. Ha? Ni, da kayo gayam tatang. Apay arimor kayo pa ilaing. Ang mga numalamiisan kayo. Di nakpagdanagan anak ka. Apay nga adda ka pa ilaing ditaw. Apay adi ka pa ila sumrek ditaw balay. Diyak pa lang amin makaturog tatang. Kan may isa, pampanunutak no sa dino ti pangalak iti kwarta agastusak tapno makaabrodak. Ay, pasensya kan anak ko No saan ko man ay salda ti kakaiso na daga tayaw idi nagkasapulan day di inam. Adda ko may salda tayo ita nga aramatom nga agipag nakadagiti masapul maw. Tatang, pangasiyo ko man. Saan yun alagipan tinapasamak? Jakla malapdan tirik nak anak ko. Takasanaw, di ka man lang amin matulungan, mait. Sana bali tatang, maawatan kayo. Hindi kayo agdanag. Tinasayat, sumrag tayo di tabalitan eh. Adalo mo niya agpaisoterapi eh. Edgar, anak, alam na ito na eh. Supay makatulong kang ka. Ni, anya ti linaon da ito'y asubre, tatang. Para kang kaday ka, anak ka. Inayon mo ti kasapulam.
Ni, kwarta mo't da ito'y tatang. Wen, Edgar. Inayon mo iti kasapulam amang ipagnakadag iti papeles mo, anak ka. Sa dino tinangalaan nyo iti da ito'y tatang. Saan mo nga amwen, Edgar? Di napatag, adama inayon mo iti kasapulam. Tatang, no inutang nyo da ito'y, pang-asiyo tayo subliyo langan. Diyak kaya ta mailumlum kayo iti utang gapulaan kanyak. Edgar, anak ko, kaya't katulungan. Tilangan pa ng patpatib kariyo iti pakinakam ko tunggal agsarsarita tayo. Omdasan tatang. Saan na masapol nga gastos kayo pa'y. Kasi tinakunakon, diyak kaya ta mailumlum kayo iti utang. Iso alading itag tatang. Diyak maawat da ito'y. Isubliyo langan iti asino man nga imutangan nyo. Itay pa'y nga data dito igit ti baybay. Kalpasan nga inawis nak dito'y. Ngam di ka mo't agsasao Apolos. Sapay la ko ma. Ta saan ka matuukan iti kaadam iti sibay ko ita, Mayla. Edgar, Pasensya ka na nauli magak. Nagadugamin di pampanunutek. Agkakanat. apay na ibagam kanyak no anya dagiti pampanunutam. Pagsaritaan ta, tapno lumukay day tabarukong mo. Mayla, Saan amabalin abukbukudam no anyaman ti marikrik nam Edgar. Anya nga ti serbina nga agayan ayat ta. No di mo mo't iibkas kanyak no anya ti marikrik nam. Alan, ibagam kanyak tapno malaganan ti riknam. Pagsaritaan ta no anyaman ti mangburburibur ken ka. Talaga desidido ak nga agabrod manang Emmy. Takadagidi a panawan, isulaeng ti amok a pamuspusan tapno matulungak ti pamilyak, ken tapno mapasayaat ko ti biyag ko. Ngem naatap kanyak ti gundaway. Takadagidi metla a panawan, si uutang kami paylaeng, gapu iti panagkasapulan daydi inak, idi si bibiyag pay. Nakasalda pay laeng idi ti kakaiso na asa ni Kwame, ket ti laeng binulan nga interes na ti kabaelan mi abayadan. Nupay kastamanang, sa anak anapukawan tinamnama, ket ingkarik iti bagik, nga uray anya, aramidek, puwera ti umutang iti biyag, tapno makaabroad aklaeng. Agingga adimteng ti maysa agundaway. Saan ka di asikaday tay nakarin na nakijay agency itay? ha? Uwan madam. Naggapo ako iti agency. Ket mayro paan kayo. Da kayong agpay sa dayjay, madam. Agab abroad ka? Padpadasak, madam. Ngam, awan sa tigasat ko. Daging gaita. Awan pa day tay promo a fly now pay later. Ah, kayat mo asawan? Awan gastusam nga agabrod? Ha? Pasensya ka niti panagsasaok. Ngam, imposible ngamin nga aguray kay ti promo a fly now pay later no adagastusam nga agabrod. Aklonak, madam. Awan nagpay sa tigastusek. Marigrigat kami lang amin. Tinasaya at sumurot ka kanyak.
Ha? Mapanta iti restaurant iti asideg. Agsarita ta, barang ada maitulong ko ken ka. Amom ka di ka itay pay malam nga inururay ka, Edgar. Pasensya kan, Myla. Nagadong amin na si Kasok. Maawatan ka. Mas daawak laang. Italaan na pasamak ti kastoy. Myla, Sigod mat nga ado ti asa si kaswam. Nang runa ti panagabrod mo. Saan ka amarabyan nga umay ditoy? anya ka mo din, Myla. Imangayak lang aro doon dito, nagadupay lasaw. Ha? Ni Edgar, apay nga agungat ka ngay? Ha? Pasensya kan, Myla. Jaking kagara. Pasensya anak ko man. Daman madlaw ko kan kaanak ka. Ha? Tatang? Makumikom kaunay isa. Anyaya ti aramidam. Kuha, tatang. Dala na kita sa asikaswag. Barang numatuloy yung tarapahap kong agabrod. Kasano ang maasikasom dagiti ka sa pulam ngay. No awan mo't kwarta nga aramatam, anak. Sana parikot ti kwarta, tatang. Ha? Adda na kasagana mang tulong kanyak. Katjak kaya paluspusan ti gundaway, tatang. Palagang amin nakayat ko ti makaabroad. Iso nga ikagkagumaak nga aramidan ti amin. Nay, asino nga iti kunam amang tultulong ken ka? Ha? Kuha, tatang. Mamamuyon to matlaan. Edgar, anak. Ang mga nuan niya mo ti masumsumok mo, ah? Saan da kapag danagan, tatang? Awan ti dakas nga aramidag. Kaya't ko latong palin tarapaap ko. Para mo't lang iti pagsayaatan ti pamilya tayo. Talaga sa bali ka, Edgar. Naidumduma ka kadagiti naglabasan kanyak. Madam Dionisia. Si Kamat, may kamanon adaras nga da napasama kiti nagbaetan ta. Ngam madampay laeng ti awag mo kanyak. Arapaap mo ti maka-abroad, saan ka di? Wen? Kaya't kung amin na matulungan ti pamilyak. Ken, tapno sumaya ti masakbayan mi iti kaayan ayat ko. Si Kamat, adda ka iti danak. Ngam ti kayan ayat mo ti dakdakamatam. Nay maglaengan ta saan na kasilosa. Ngam, no talaga kayat mo matungpal ti arapaap mo. Masapul nga agbalin ka natulnog kanyak, Edgar. Ikarik, amagunod mo dagiti arapaap mo. Ngam, masapul nga agtulnog ka iti amin akayat ko. Akadagidi apanawan, jakon nagpanunot pay manang Emmy. Ti adalatan iti isip ko, kat ti makaabroad akon,
tapno matungpalan ti arapaap ko. Nagbalinak nga rod apaspasurot iti amin akayat ni Dionisia. Ididamo, kinid daw na nga agkabalay kamin. Agden na kami kano kas agasawa. Agkitakit tiriknak idi, nang runa taadda ni Mayla kaayan ayat ko. Ngamjak nakapagkadkad gapo iti arapaap ko. Idi madagulitan siguron kanyak, inyam amuna kon iti kapit na iti maysa nga agency, kat na iproseso nga rod dagiti kasapulak. Ngambayat ti panaguray ko ang makaabrodak, kastoy pa'y dagiti napaspasarak, manang Emmy. Anya ti aramidin ta dito Dionisia. May sa daytoy kadagiti negosyo, Edgar. Kasta ka di. Kastoy gayan ti gay bar. Kaslamot lang ang nightclub. Ngam imbis sa babae. Lalaki alamo-lamo dagiti agsalsala. Oh, apay akas talauna iti panang matmat mo iti entertainer amada mga agsalsala iti entablado. Ha? Awan, Dionisia. Nalabi ta mas daaw kay tilangana. Pudno anak katangar, ngam saan a makaayayo. Isu nga awan man la ti reaksyon dagiti customer. Dionisia. Ngam masigurado ki Edgar, iti kanito asikati adda iti entablado. Buhay ang negosyo. Anya ti kayat masawan? Come on, Edgar. Imposible adi mo maawatan di kayat ko asawan. Ala, umay katamapanda iti dressing room. Kasi tinakon-akon, masapol nga agtungpal kay ti amin nga ipaaramid ko kan ka. No kayat mo, amatuloy ti arapaap mo nga agabroad. Di nak mapabasol ng paspasog nudak, Edgar. Imposible adi mo amo ti makagapo. Mayla, pasensya ka numan manon na masarungkaran ka. Talaga lang amin ang makumikom amang ipagpag nakadagiti papeles ko nga agabrod. Day talang at hagpaiso ti pakakumikumam, Edgar. Anya ti kaat mo sawan? Kasla saan ka mamati at ilaang panagabrod mo ti pakakumikumam, Edgar. Nang runak at masansan nga da ka iji syudad. Mayla, nagastos ta agabrod. Iso anasay atin. No mamimpinsan nga ipagnakdagiti masapol nga asikaswag no adda ka iji syudad. Tapno makaimpudak. Sana ka mabaling nga agkaraawid. Taad-ada magastusan akno kasta. Edgar, Pangasim ko mamayla, tapat yun nak. Kas itinakon ididamo. Kaya't ko matulungan ti pamilyak. Kaya't ko masaganaan ti masakbayan ta. Isong nga aramidak ti amin. no napudno kay ti day nga ibagbagam. Asino ti mang tultulong kan ka? Ha? Ibagam kanyak, no asino ti mang tultulong kan ka? Tapno mapunas ti atap ko. Ibagam, Edgar. No, sakla may siya. Saan ko mapabasol ni Mayla itikas di apangedeng na anak ko? Tatang? Oray asinaw. Mapilitan ngag desisyon itikas di ay kapumutlaan kan ka.
Nagsimple lang amin tikid daw nakan ka. Ibagamlakan ko na no asino ti mang tultulong kan ka. Tapno maipagnam ti papilis mo. No asino ti mang tultulong kan ka iti gastos mong agab-abraw. Ngamjak mabalin niya ibagakan ko na tatang. Da kayon tupay. Jak imbagbaga kada kayo. Dahil sa nga ron kay. No siyak mismo nga amam kat agat atap gapo iti kasta amapaspasamak. Dito kit din kaayan-ayat mo. Tatang, Iso akas iti nakunakon kan ka. Saan mo ang mapabasol ni Mayla nung nakiwin naswasan kan ka? nagsakit tatang. Ni Mayla ti may sa kadagiti inspirasyon ko. No apay-akayat ko taga-abroad. Ngimita, nakiwin naswasan kanya. Kasanupay dagiti arapaap ko para kada kami tatang. Masapor nga agbalin ka na timker ita, Edgar. Ikagumamaton uyin ti arapaap mo. Barang no agbaliw to pa iti puloy ti akin. Intun nagunod mo ti arapaap mo. Parakan ka, Edgar. Agyaman ak Dionisya. Madlaw na irwam kan iti sitwasyon mo Saan na nakas iti sigod, ayawatan ka lang arudan iti kwarta. Kas labak-baklayam lata ti intero alubong iti abagam. Kaano ang makabrodak? Adday ta ka manen, Edgar. Di ka di kontento iti matmat gadam. Almanam ka di paylaang ti agabrod. Idinto tadakkel lang arudon ti matmat gadam. Gapo iti panagpaay mo iti gay bar a negosyo. Dionisya, ti saludsod ko ti song batam. Kaano ang makaabrodak? Mabalin ka di. Saan mo na day ti pagsaritaan ta? Nabanuga kiti nagpat nagapanagbantay ko ijay bar. Tapno masigurado lang nga saan da ka paginteresan dagiti customer anaesem iti lasag. Kalpasan na, day tapay ti pagsaritaan ta ita, taddatan dito'y balay ko. Lipatem paylaeng ti may papad iti dayta, Edgar. Saan ta sayangan ti ka dito? Agrenek takit di iti ragsak. Ta ikarik, saan ka abaybayan apulos? Ikarik dayta, Edgar. No sa anak amariro manang Emmy, nasurok 2 tawen ang napagnumaranak ni Dionisya. Iso nga idimariknak nga awan at talaga ti panggap na amang paabroad kanyak. Siya kun tinangipamuspusan iti amin. Inaramat ko ti kwarta nga it-ited na kanyak, tapno maipagnak iti legal dagiti papeles ko nga agabroad, ngam inlimod ko kenkwana ti amin. Nakla-at-laangan ni Dionisya, idi imbagak nga ag-flight akon. Pinanggap nakpay idi nga i-blackmail. Ngam di na matlain tuloy, nang runa idi narikna na adesidido ak iti pangadang ko. No nakagdangak man ita dito'y balasiw taaw, makunak agapumatla iti sakripisyok manang. Tano ar-arigan,
adu ti insakripisyo, karaman pa yan ni Mayla nga ay ayatag. Amok nga adabidot ko manang, kat daytoy ti kayat ko nga ipaamiris ka dagiti dumdumngeg, tapno di dan tutultuladen dagiti biddot anaaramid ko. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Edgar. Pagayam nga Edgar, agyamanak matken ka iti panagsalaysay mo. Pudno nga dadagiti banag arumbang nga isakripisyo, sakbay ang magunod dagiti arapaap iti biyag. Kung nangaruden dagiti dadduma, normal ti agbiddot. Ti dakes, kat no pagtali na edem abiddot ti biddot mo. Kat di ka agaramid iti pamuspusan, tapno mailinteg dayta abiddot. An nadam nga rod no anyaman ti naipundar mo, takas na ko namon, adu abanag ti insakripisyom, sakbay anagunod mo ti arapaap mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapu